Komandu PNTL bolu ajénsia AM hodi halo investigasaun kona-ba kazu sidadaun balun ne'ebé maka ajénsia refere fasilita hodi bá servisu iha nasaun Brunei ho dalan ilegál. Portavós Komandu PNTL, Superintendente Polísia João Belo dos Reis, hato'o informasaun ne'e liga ho kazu ne'ebé foin lalais ne'e virál iha média sosiál kona-ba ajénsia AM ne'ebé fasilita timoroan sira hodi bá servisu iha nasaun Brunei Darussalam, maibé realidade sai oin seluk. Tanba ne'e, Diretór Diresaun Investigasaun Kriminál Nasionál, Superintendente Polísia João Belo dos Reis deklara, PNTL sei investiga ajénsia sira ne'ebé durante ne'e fasilita timoroan sira atu bá servisu iha rai-liur liuliu iha Brunei. Mak iha relasaun ba krime transnasionál, krime tráfiku umanu nian ita atua, ne'e tanba ne'e, ajénsia sira ne'ebé fasilita ema sira-ne'e sai, ita sei investiga, ita sei bolu, halo identifikasaun ba sira, karik loos ka lae, ne'e orsida sira sei aprezenta ba tribunál. Vítima sira to'o agora sei iha nasaun Brunei, agora ohin, sira ne'ebé fasilita ema sira-ne'e sai ba liur, ita bolu ona mai, hodi halo identifikasaun. Kompañia na'in, depois sira-nia estrutura hotu ita sei bolu. Kompañia. Prosesu identifikasaun sei termina. Ninia lisensa ne'e ba saida, orsida prosesu identifikasaun sei hetan, sei la'o hela. Bolu ohin bolu mai iha SIC, orsida ba maluk sira bele asesu ne'ebá, ita bolu mai, hodi foti sira-nia deklarasaun, tanba sá buat akontese. Deskonfia kompañia ida. Orsida sei investigasaun sei termina, maluk sira. No PNTL identifika ona pesoál balun husi ajénsia AM hodi halo investigasaun no identifika kle'an kazu refere molok aprezenta ba Ministériu Públiku. Reportajen Melania Conceição, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.